Tír na nóg. Tomás agus Tomáisín. Míle was a madra son, níor bhúscail sé cuiníonn fós. A fíoch sa chfuil a bhí Tomás agus Tomáisín. Bhí sceoling lo, ach bhíidir árá nach raibh éon bha ann. Ina gcuirt bhaile asú a sceoling. Sa Tomás. Tá tú sa tlí Éirinn. Dimig an madra bucht uthe. Áit an uignach se é seo a Tomáisín. Chuig an bheartisteach sa chfuil. Ní bhuair siad éon chuinín, ní acha siad rion chuinín in éon áit. Is de dálan gúil mí dulta a mú. Jédi, tá. An sin, hiag siad go raibh siad dulta amú agus nach raibh isacha cad é an tro a dheodís. Bhí sneachta ar na cosáin. Féach, lurig lapí sa sneachta Tomáisín. Chonaic siad lorig lapi anamhí sa sneachta an son. Lean siad iad féchant an bhétadís dolas an gcuil. Cuireadh geall gur nearna sceoling iad seo. Díg ar níg tháinig siad amachchas an gcuil. Bhí na lorig ann na gcónaí Siad seo lurig sceoling. ar sa Tomás. Tásúla gon grabhólas na slíogan am a dánaíon. Ach lean an bheirt na lorig cé gur a bhimdí ortha. Tá míid ag siúil ar feadh bhadaníis. Bhí siad a siúil agus a siúil go dtí go raibh siad tuirseach. Ach thug na lorig amach as an gcuil iad. Maithú a sceoling. Nuair a chuaigh siad a bhaile bhí sceoling rompa. Is tú an madra is fearr in Éirinn. An madra is fearr in Éirinn. Ar sa Tomás agus Tomáisín.